Hola, me llamo Jeff y no enciendo mi micro. Esta es la cara que se me quedó al darme cuenta después de 10 minutos grabados. Chicos, hoy vamos a... Chicos, en el vídeo de hoy vamos a trasladarnos al pasado, a la infancia. Freddy, ¿por qué te pones gorra? ¿Para que nos sintamos jóvenes contigo? Es la vida que elegí, entonces, y le pago para esto, ¿sabes? Para que me tire la gorra. Chicos, hoy vamos a ver cómo trasladarnos a la infancia con sonidos... ¡Eres manco! ¡Pero manco, tío! Mira, quédate ahí. ¡Oh! ¡Oh! Como por ejemplo la infancia de Motorola, 20, WhatsApp. WhatsApp estaba anteriormente. ¡Oh! ¡Oh! En este video vamos a ver cómo podemos, con solamente una melodía, un tipo de música de fondo, trasladarnos al pasado, a la infancia, al reconocimiento de nosotros mismos. Freddy, yo viví en la edad de iPhone 5. ¿En serio? O sea, ¿tú nada más que viste el iPhone 5? Pues yo vi el Nokia. ¡El Nokia, tío! Que el Nokia. Yo me acuerdo que a mi amigo lo maté. Sí, porque me dijo, oye, tío, tírame el móvil, porfa. Estaba en el sofá. Yo estaba pues, al lado, más o menos. Tírame el móvil, porfa. Era un Nokia de estos que... No, hice así. Toma. Le cayó en el pecho y lo maté. Escúchame. Se llamaba Christian. Venga, vamos a empezar con la primera música. Hello, Moto. Ya es que en 1999 se hacía buena música, tío. Freddy, yo viví en la época de Rubius y su dubstep. Yo viví en esta. Este era mi dubstep antes. Ahí yo me ponía con mis colegas en el parque bebiendo leche, porque en 1999 era un crío, tenía un año. Pues yo me bebía leche en biberón ahí en el parque con mis colegas y me ponía un colega y ahí, ni Tupac había nacido en ese año. Es que temazo, tío, qué temazo, mira. ¿Veis cómo toca el xilófono? No sé lo que es, la verdad. Dios. Cuando encendías el Nokia con el que maté a mi amigo Christian y de repente decía me estoy trasladando a la muerte de mi amigo, al funeral. Su familia lloraba, pero me decía, no pasa nada, no fue tu culpa, fue culpa del teléfono, del Nokia. O sea, claro, hombre, no iba a ser yo, ¿eh? En verdad es que le pegué muy fuerte, ¿sabes? Le hice así, ¡pam! Y lo maté. Pero bueno, eso no sabe nadie. No pongas esto, que parece que me vayan a la cárcel o algo. Dios, el de Sony. El de la Play 1, tío. La memory card. Con la memory card de 1 mega. 1 mega, tío. ¡Dios! Y es que la Play 2 era todo guapo porque era una galaxia. Era... Esto nunca lo pillé, que era estos tipos de estrellas. Me bañé con una memory card en una piscina. ¿Por qué haces eso? Y la dejé al sol una semana y funcionaba, con todas las partidas guardadas. Mira, chicos, este. ¡Wow! Cuando se metía en el juego. Dios, me está poniendo los pelos de punta, tío. Y eso que no tengo pelos, me la depilé ayer. Cuando se metía, una vez entre miles, ¿no? Cuando se metía en el juego, que muchas veces se quedaba pillado el juego y yo decía, vamos a ver, métete. Todo el rato estaba así, en negro. Y digo, bueno, máquina. Hostia, y el de Xbox, en la Xbox primera, que era como un tipo de célula rara ahí creándose, era guapísimo. ¿No vivía este? Ay, madre mía. Yo empecé en la 360. ¿En serio? Dios, lo que no te has perdido, la joya. Y este era el de GameCube. El de Nintendo, de la GameCube, tío. Joder. Y se clavaba, ya está. Oh, el de Konami. Este no lo vi. El Sega, tío, el Sega. Siempre los he imaginado así. Sega. No sé, es una cosa muy extraña. Oh, oh, oh. ¡Oh, Dios! ¿Qué dolor de cabeza me daba la gente por Messenger, tío? Yo digo, ¿no tenéis vida personal? ¿Y sabéis eso de los estados larguísimos que ponían en Messenger con letras muy extrañas? Cuando descubrieron los colores. Cuando descubrieron los colores para tunear esto, tío. Los comandos de las letras rojas, verdes, amarillas. Y quien tuviese el nombre más guapo, pues nada, era el más guay. No sé, yo siempre ponía, yo nada más que ponía mi nombre. Ponía
Vegeta, te lo juro. Y no era por Vegeta 77, sino que por Vegeta del Super Saiyan. Me ponía Vegeta ESJ4. Super Saiyan 4. Yo era muy friki, tío. Y la gente decía, ¿quién eres? Y digo, Vegeta. Era la polla, tío. Si es la foto también, Vegeta. Claro, hombre, no. Oh. Dios, esto es un temazo. Mira, yo nada más que decía a mi colega, mira, juega al Snake, que estamos aquí bebiendo nuestros biberones. Juega al Snake en... Pensaba que era 50 Cent. El barrio. No era negro, pero hacía como que era. ¿Qué pasa, negro? A un blanco. Dios. El... ¿Sabes cuál es esa? Oh, los virus que se metían en el ordenador, tío, en el Windows XP, me cago en todo. Lo abrías todo. Yo era iniciar el ordenador, el Windows, y de repente tenía que esperar media hora para que el ordenador se pusiese en marcha, ¿sabes? Tenía tantos virus que decía, madre mía. Yo me levantaba a las 6 de la mañana, encendía el ordenador y luego me volvía a dormir hasta las 7, 8. Entonces ya estaba todo abierto, ya le daba a cerrar todo. ¿Qué tardabas un 7 minutos largo? Yo no, yo eran 20 o más, tío. Yo es que tenía mucho porno, digo, muchos trabajos de ciencia sociales. Dios, esto es Esparta, tío. 2007. Hostia, el Counter Strike. El 1, ¿eh? El 1, tío. El 1, tío. El 1 me ponía... Mira, hace un par de años en mi país, iba a decir, ¿sabes? El presidente. Señor presidente. En mi colegio nos regalaron a todos portátiles pequeños, ¿vale? Que estos costaban 100 eurillos, tal, pero los regalaban. Había una temporada de que a los chavales les regalan portátiles. Entonces, traían un sistema operativo que era súper limitado, que no era ni Windows. Y dije yo, hackearé esto. ¿Sabéis lo que hice? ¿Y para qué hackeé el ordenador que me dieron? Para jugar al Counter Strike con mis amigos en clase. Y te juro de que era todo el rato en clase, matemáticas, Counter Strike. De repente sale uno gritando por allá al fondo, ¡me cago en la puta, tío, joder! Y decía, maestra, ¿qué hace? Y decía, nada, que no me salen las cuentas. Y decía, Es que iba a un colegio de monjas y no teníamos por... tú jugabas con Dios. Tía, tío. Hostia, tío, cuando los DVDs, no, ¿cómo se llaman estos? HVR. ¿No? Eran las cintas, ¿no? Las grandes. Las cintas, coño. Pues, tío, para ver una película, tú la ponías en la máquina. Dios, que soy viejo, tío. Y yo me acuerdo que hacía un ruido increíble, tío. Hacía como... Y tú veías la película, pero de fondo había un ruido de... Y tú decías, vamos a ver, no te concentrabas, la verdad que no te concentrabas. Mira. Canciones que te harán sentir como un niño. Bebiendo la cintura. Bebiendo sexy. ¡Oh, tío! Somos las divinas. Aquí mandan las divinas. Eran más eran más estudiantes. Mira, Jennifer López. On the floor. La la la. Everybody gonna be on the floor. Ella sabía que on the floor. Y le ponía al final Islava y iba a triunfar. Pero quitó Islava porque dijo, si no pega, ya Islava, ¿sabes? ¡La! ¡Échala! De la casa porque es muy vaga. ¡Échala! Chicos, espero que hayáis viajado a la infancia. Espero que hayáis disfrutado de lo que era la pequeña parte de la vida. Si queréis que haga reaccionando a canciones antiguas, de la que sea, y me ponéis aquí abajo en los comentarios y me decís, Freddy, reacciona a canciones antiguas, por favor, queremos ver cómo lloras. Mira, gente, un besito y nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao! Hello, Moto. Joking. No one told you life was gonna be. Shake it, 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 shake it. Tumba la casa, mami. Tumba la